Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum. Anui mena kekieme ne comment section ge comment tew gaibe ze, hepua ni kibe tei lu ze, tew ra hangge, comment section ge comment zane, kekieme ne tew gai de lei. Kane leuse du chigum ria tew ra hangge, nang kane aize upgrade tew gaibe ziegene pa heria ze, wanglak rei de lei kacheube ze, haimena ze chi chang gai ze, ningnui ne comment section ge comment tew gaibe ze, tew wangchang ra hangge tunage, mata ze, tewtat che lamui lei kacheube ze, haimena ze chi tau gai de lei. Zai nemai, anui haimena, Marasam News ze, pi nsam gai dai ne ke lei. Indiaram kedeime, wangka kedaibe tingkum kum 2047, 2047 ria kechambe ge, 10 trillion dollar chang rabe hangge chunage, mata ze tewtat che lamui lei ze cheu ze 10 trillion dollar chang ra hangge, tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chimak ze aize real estate bazar gene du aize report ze tipat de lei ze cheu ze wangka kedaibe tingkum kum 2047 ria kechangbe ge, Indiaram kedeime 10 trillion dollar chang du chang dau de lei ze sa lei. Pelam zane chunage GST 2.0 teiwang gaibe ziegene, aibe GDP du du pe gu pustap ze ngau gu lei ze cheu ze chimak ze chunage Indiaram kedei ge GST 2.0 teiwang gai ze bambe ze, namai keu chit keu tarik 22 gene, aibe hingde ze Indiaram kedei lui ge tatchu gu de lei ze kacheu de lei. Tattibe Marasam News ge ne salia gai ze bambe ze, Indiaram kedei gu governmentme ne chunage GST 2.0 teiwang gaibe changge kahechibe price list du companyme leine du ze kie de lei ze sa lei. Pelam zane tingtie gu price benai a, nang ka gu price ze chamra kanangbe ziegene governmentme ne price list ze kie de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne air pollution lam ge sa ze, Indiaram kedei gu capital Delhi sang Delhi hang runne hingde ze special teleu dau lak lei ze kacheu de lei. Zai aibe air pollution lam ge Supreme Courtme ne, samram kebe lu ge Supreme Courtme ne sa ze, Delhime runne mechui ze lube mak lei ze Indiaram kedei lui ge mechui za lum lube nia zai chimak ze tingkai yibe zane nangbe nia lei ze kacheu de lei. Zai aigum dezai nane ngkau tatewbe ne Delhi NCR ge runne bomb ze ban tew ra lau ze Supreme Courtme ne question ze du tew ze, ze cheu ze chimak ze Supreme Courtme ne sa ze Delhi sang Delhi hang runne special hingde zane teleu chi lak lei ze kacheu de lei. Zai mau mak ketew ze anui publicme ne zai anui ziemmename ne tingkai kibe air pollution ze lam ge ze nggi ra ze air pollution ze tew ngga ra lei dezai nane Indiaram kedei lui ge bomb ze ban tew ra hangge nang gu lei ze Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne samram gai de lei ze sa lei. iPhone 17 series launch tew lube changge chunage booking ze du tewtat che lamui de lei ze cheu ze aibe booking tew rabe hangge token money ze du 2000 pei ra hangge nang gu lei ze sa lei. Zai chunage iPhone 17 series ze launch tew gai ndibe changge mena kekieme ne booking ze du tew gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2025 kum ge Nobel Prize gu ze mâ ti mak ge announce tew gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai Nobel Prize pei rabe ze pa kakedaibe October ke date 6 gene date 13, date 6 gene date 13 lungki ge ze Nobel Prize Puraskar, Nobel Puraskar ze pei gu lei ze cheu ze chige America kedei gu President Donald Trump zi de du bam dau dui lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Court gu security zone ge ze chunane photo benai a video zai chige reels ze teleu ra hangge pei mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne sa ze chige mediame du zai chirumak ze zat kecham kechambe chige photo lu ra, video lu ra, zai reels teleu ra hangge wangbe ramme ze hingde pei mak ti zai rane pe keu ting ria gumbe penui du du kam ton di gu lei ze Supreme Courtme ne sa de lei ze kacheu de lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne sa ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi Manipur State ge tebei ze tewgai mak ze bambe ziegene siabi ze bam de lei ze cheu kane leuse du pa chunage pa chige Manipur ge visit tewgaibe ziegene i kesang de lei ze kacheu de lei ze sa lei. Manipur State ge Prime Minister chige visit tewgaibe samsau ze vote chunage BJP partyme ne duaibe lam ge ze kahegabe lam ge ze petau dibe point lei ze kacheu de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Air Forceme du naikum tingkum kum 2025 nalangbe keu ning ge ze fighter jet kahechibe kena ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai aibe fighter jet kena zi zene Tejas Mark 1A fighter jet lei ze cheu ze Chirun mak ze HAL me du ze engine ze ngau de lei ze cheu ze wang kakedaibe tingkum kum 2028 riage Indiaram kedei ge fighter jet 88 kahechibe ngau dai gu lei ze sa lei. Zai chibe hangge 2028 riak kechangbe ge fighter jet 88 ngau dai rabe hangge chunage mata ze du tewchu de lei ze sa lei. Chhattisgarh State ge Indiaram kedei gu sipaime menai a nam sipaime kakge kapbe ge ze nam sipaime mina hang 10me penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige ze penui hangge prize pei ra hangge penui ze ngaudau dume zai penui bambe bam rangme hangge governmentme lam gene kechang rangkâng pei ra hangge prize announce tew gai ze bambe kau nam sipaime ram ze du chige penui keringbe ze ngga gai kam di de lei ze cheu ze hangkatpeu di Balkrishnan kacheube peu peireige 2 crore gu prize bamme peu ze du chige nam sipaime nai a Indiaram kedei gu sipaime kakge kapbe ge ze pa keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui keringbe ngga gai dime kechaipum ramme ze helicopter gene mpeumibe mina hang seruk zai mpuimibe mina hang medaime kechaipum ze du pungwang chang gai de lei ze sa lei. Zimai ge Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister Shri Narendra Modi ne Manipur State Churachandpur District penai a alia Mizoram ge Aizawl ge du pa ne ngkiau mei wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Manipur State ge tebeitew wang gai chige ngkiau wangchang gaibe luage mina kekieme ne pechu du hegui ku ze pechu ze welcome ze du tew ku de lei ze cheu ze Manipur State ge Prime Minister Shri Narendra Modi ne 7300 crore gu project ramme ze du inauguration tew ze chai chige Livingstone ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunane Manipur State ge Prime Minister Shri Narendra Modi tebeitew wang gaibe ziegene mina kekieme penui lungwang changme du la zai mina kekieme penui lungwang chang makme du lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage Prime Minister Shri Narendra Modi ne Manipur State ge tebeitew wang gaibe luage Manipur Stateme hangge mâ petâu dibe samramme zai Manipur State ge develop tew rabe lam ge du misongga ze hesam ze du sakeu gai de lei ze sa lei. Mai gu Marasam News kane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai ze ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei zai ningnui haimena ze video ze share tew gai, like tew gai zai comment section ge ningnui lungwang chang mak penai ningnui lungneube ramme ze du comment section ge comment tew kam gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Ningnui haimena gu reply ze pei kam lak ze bam lu stu ningnui ne comment tew gaibe ze pi ze lamui lei kacheube ze aigene haimena ze chitau gai de lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.